The next picture is cake. Cake. អញ្ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺនំ cake. Repeat after me. C cake. Hi guys. So today we're gonna continue the ABC. ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្ត ABC. So last week we did the letter B. អាទិត្យមុនយើងធ្វើអក្សរ B. So now we're doing the letter C. ឥឡូវយើងធ្វើអក្សរ C. So first, before we get started, we're gonna subscribe and like and share. មកយើងចាប់ផ្ដើមយើងកុំភ្លេច like subscribe និង share. អញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវការចុច like ហើយ subscribe ឲ្យ channel ខ្ញុំផងហើយ share វីដេអូនេះហើយ subscribe ឲ្យបានច្រើនហើយក៏ follow Facebook ដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំចាប់រង្វាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានតែនអានេះគឺបានប្រអប់ color មួយនេះគឺជាខាងក្នុងវាបើចង់ទិញរីសាមានលក់ដែរទិញមកប្រអប់ color មួយតែ$20ទេនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយ and don't forget there is some letters behind me and a picture កុំភ្លេចមានអក្សរនៅក្រោយប្អូនខ្ញុំនិងរូបភាព So now let's get started. Wait, before we start, ឈប់មុននឹងយើងចាប់ផ្ដើម C have two sounds. C មានសំឡេង2 So guys, do you know the first sound? ទាំងអស់គ្នាតើអ្នកដឹងសំឡេងទី1ទេ The first sound is K. សំឡេងទី1គឺ K. Repeat after me. និយាយតាមខ្ញុំ K. That is the first sound of C. នេះជាសំឡេងទី1របស់ C. So, do you guys know the next sound? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងសំឡេងទី2ទេ So, the next sound is ចា៎សំឡេងទី2គឺ S. So that is the C sound. ចា៎អានោះជាសំឡេង C. C sound S. C មានសំឡេង S. And C sound K. និង C មានសំឡេង K. So now let's start. ឥឡូវយើងចាប់ដើម But now that you know all the sounds of C, ឥឡូវបើអ្នកដឹងសំឡេងទាំងអស់ C ហើយ we're gonna start now. យើងនឹងចាប់ផ្ដើមឥឡូវ Okay, so the first word is ពីមុនដំបូងគឺ the first word is corn. ពីមុនដំបូងគឺ corn ពោត No. Chính thức C មានសំឡេង C មានសំឡេង K. I'm not. C មានសំឡេង K. corn មានន័យថាពោត So this is the picture behind me. You can see it. នឹងគឺមានរូបភាពក្រោយដាក់ឲ្យទាំងអស់គ្នាមើលបាន So the next picture is cake. Cake. អញ្ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺនំ cake. K សំឡេង K បប C បកប្រែថា cake. អញ្ចឹង cake បកប្រែថានំ cake. Repeat after me. C cake. C
C นมเค้กเค้กบอกแปลថាนมเค้ก So the next picture is ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ cold ត្រជាក់ So cold ខខូតបកប្រែថាត្រជាក់ Did I say that? Okay, never mind. Okay, so guys, do you know that when it's winter, it's cold? ចឹងដល់គ្នាថាពេលខែល្ងឺគឺវាត្រជាក់ So, okay, just forgot about that. So now let's repeat after me. តាមខ្ញុំ cold. ខខូតមានន័យថាត្រជាក់ So the next letter is so the next picture is chair C plus H is ch អញ្ចឹងអក្សរចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ chair បាទបកប្រែថាកៅអី C បូកនឹង H មានសំឡេងឆ chair បកប្រែថាកៅអី So C plus H sound ch air this is called air so we press together chair អញ្ចឹងអានេះគឺ ch នេះ C បូកនឹង H គឺ ch ហើយអានេះគឺ air ch បូកជាមួយនឹង air គឺ chair បកប្រែថាកៅអី So the next picture is ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ okay, the next picture is secret. ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ secret បកប្រែថាបាអី Secret. Do you guys wonder that ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្ងល់ថា like C is like the sound C is k, C មានសំឡេងខ but when I read it's like secret. បន្តែពេលខ្ញុំអានថាsecret So when you hear me say secret, so ចឹង it ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាឮថាខ្ញុំនិយាយថា secret is the number 2 sound. វាអាហ្នឹងគឺជាសំឡេងទី So it is secret. 2ចឹងអាហ្នឹង secret បកប្រែថាបាអី Okay. Okay Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5. ចឹងយើងមាន1 2 3 4 5 We have 5 words. យើងមាន5ពាក្យ So the first word is ចឹងពាក្យមុនដំបូងគឺ wait. I'm just gonna say it all again. The first picture is corn. ចឹងរូបភាពមុនដំបូងគឺខបកប្រែថាពោត and the next picture is cake Cake បកប្រែថានំខេក The next picture is រូបភាពបន្ទាប់គឺ cold. រូបភាពបន្ទាប់គឺខបកប្រែថាត្រជាក់ and the next picture is chair ចឹងរូបបន្ទាប់ទៀតគឺ chair. ខុសអញ្ចឹងរូបបន្ទាប់ទៀតគឺកៅអី So the next picture is ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ secret. រូបភាពបន្ទាប់គឺ secret បកប្រែថាបាអី
Guys, cigarette is not good. Don't smoke cigarette. Don't smoke. It's not good for your body. ចឹងទាំងអស់គ្នាកុំជប់បារីមិនសូវល្អឲ្យខ្លួនយើងទេវាអាចនឹងឲ្យយើងBut you can eat a lot of cake if you want and corn. ចឹងយើងអាចញ៉ាំcake ឲ្យច្រើនតែកុំសូវញ៉ាំច្រើនពេកវាឈឺហើយញ៉ាំពោត And you also can play in the cold seasons. ចឹងយើងអាចលេងនៅកន្លែងខែត្រជាក់ And we can always sit on a chair. អញ្ចឹងយើងក៏អាចអង្គុយលើកៅអី Okay, but don't forget to like, subscribe and share. អញ្ចឹងកុំភ្លេច like subscribe ហើយនិង share Bye bye. bye bye